Tere sõbrad! Täna on fototeemad, sest et Sony on tulnud välja selliste juljadega, mida võib nimetada vist objektiivideks, millel ei ole ekraani või fotokaks, millel ei ole... Ei, see tõb sama välja. Fotokaks, millel ei ole ekraani. Ja, et neil ei teha siis üle mingisugused objektiivid, siis nad mõtlesid, et panevad sinna vist aku külge ja wifi ka ja nii ongi. Tundub alguses täiesti suvaline gadget, et ei tea üldse, kas keegi osta tahaks, aga kui inimestele näidata natukene ja seda mõtet tutvustada, siis kohati on nagu silmad päris põlema läinud. Miks? Tekib see küsimuseks ole, et mis ma teen selle toruga? Jah. Mis sina teed siis sellega näiteks? Et... Tegelikult torusid on kaks tükki. See, mis minu käes on parem toru ja see, mis meil laua peal on, meil laua peal veel üks standi otsas, see on väiksem ja see nii hea toru ei ole. Et põhimõtteliselt nad teevad ühte asja, aga sisud on nagu fotopooled erinevad. Et, no, asja mõte ongi siis see, et neis on sensor, neis on hea optika ja siis on neis, siis polegi rohkem midagi, aku on ka ja mälukaard ja auk on ka. Ja, ja siis on sükkene julla, millega saab selle võtta näiteks oma telefoni ja panna siis selle niimoodi telefoni külge. Võtta võige pidi selle põne. Nii, eks ole. Nüüd on sinu telefonis saanud selline kompaktkaamera. Just. Ja noh, mis sa salat, et taskus seda väga hästi enam ei mahu või noh, jah. Aga vaata teist pidi on jälle temaga hea nagu rääkida, kui sa hoiad siit objektiivist kinni. Et sul on nagu kindel aare, eks? Kui sul keegi helistab, siis sa saad võtta selle kohe niimoodi. Niimoodi jälle allu, eks ole. Ja samal ajal, kui sa tahad teha helistamisel pilte, siis sa võid väga diskreetselt seda teha, eks ole. Okei, et selle aparaadiga saab siis autonoomselt ka pilte teha, et sa ei pea telefoni teda ühendama. Jah, aga noh, kui ta on siin telefoni küljes, eks ole, siis noh, ma võin ju ka niimoodi temaga pilte teha või rääkimise ajal, ma mõtlen seda. Aga... See on hästi oluline funksioon tegelikult, et peame seda meeles. Jah, ja samal ajal saab ka võtta ta siit ju tegelikult niimoodi ära, et ei pea üldse seda kaadet ära võtma, eks ole. Siis on selline huvitav telefon mingi kinnitusega. Jah, seda võid hoida. Seda saab võib-olla autosops ära kasutada, seda hoidikut. Et samasugune asi, mingisuguse asja külge panna, keerad klõpsti kinni ja saad siis mitut asja ühe asja jaoks kasutada. Jah, tegelikult võiks võib-olla tegeleda üks toote arendusega siin rohkem ja mõelda välja, mida sellega saab teha, aga... Räägime asjalukku juttu siis ka. Asjajuttu. Asjaliku juttu sellest. Et siis Glenn nagu ütleski, et kaks erinevat versiooni, et siin juba on siis mõõtudelt nad erinevad. Et siin on siis küljes küll juba see hoidik, ma võtan selle ära, et on näidatud, millise seade tegelikult ise nagu välja näeb. Ehk et on kaks erinevat mõõtu. Mõõdu vahe on ilmselt siis sensori vahe ja ka siis megapikslite vahe tekib siin, eks ole. Ja optika vahe. Optika vahe. Et see, mida mina siis natukene testisin, oli 18 megapikslise resolutsiooniga ja 10 optilise zoomiga, eks ole? Ja sinu oma oli siis? Minu oma on 20 megapiksline ja optiline zoom on küll väiksem, aga väärib siin märkimist, et see objektiiv on väga valgusjõuline. Siin on 1,8 ava alumises otsas. 1,8? Jah. 1,8 kuni 4,9 ja see zoom on tegelikult 28 kuni 100 mm. Et sükkane... Päris korralik. Umbes kolmekordne ja selle puhul väärib muidugi väga nagu rõhutamist, et kes vähegi siin Sony fotokatega on kursis, siis Sony fotoseerias on sükkane tore aparaat nagu RX100. RX100. Mm-hmm. Ja RX100 on aparaat, millest isegi mina tehnikamaailmas kirjutasin, mis mullu suvel sellest tuli siis esimene versioon ja sellest on tulnud nüüd juba välja RX102. Ja see sisu, mis nüüd siin on, ongi siis see sama RX100. Okay. Ehk et ta on ühe tolline sensor ja sama optika Carl Zeiss on siia külje peale isegi kirjutatud. Ja noh, kvaliteedilt on see muidugi... Noh, üli võrdes seada, kui jätta see, nüüd see pool kõrvale, mille üle me siin nalja saame teha kogu aeg. Ja üks asi, mis on päris hea, et sa vaata tähelepanu pöörased, siis mina jäin natukene hätta nagu pimedas pildistamisega ja kui nüüd panna see mingisuguse seadme külge, näiteks millel üldse välkugi ole, et mul kodus hetkel ei olnud kasutada muud kui ainult iPad, mis isenest või täitsa tore nagu aparaat pildistamiseks. Muide, ega sul ei oleks ka siis välku, kui sul oleks mingi muu seada. Okei, muidugi, et sa paned telefoni külge, sest välgu juhtimist ei ole selle seadmega. Ehk et valgustundlikkuse poolest kindlasti siis, kes tahab hämamas pilti teha, on see kallim. See kallim on väga hea. Et, no, tendab, kui me nagu sest foto poolest räägime,
sellest ei olegi isegi väga pikalt rääkida, sest see on erakordselt hea. See on kohe nii hea, et... Ma kuulsin ennem saadet, et sa võrdiselt seda 8-8 pure-view-ga. Jah, põhimõtteliselt siin on sama suur sensor, need on enam vähem ühe klassi seadmed. Ja optika on veel parem. Ja optika on lihtsalt siin veel suurem, veel valgem, eks ole, ja võib öelda siis ka, et ilmselt parem. Noh, see seade on tõesti nii hea seade, et sellise raha eest, kui me juba nüüd rahani ka jõuame, siis ei olegi võimalik midagi muud osta, sest et RX100 maksab 750 eurot. Mm-hmm. Ja see maksab 450. Kui nüüd seda taustsüsteemi mitte vaadata, siis on see jube kallis, siis junni eest maksta, eks ole. Samas nutitelefon ikka taskus. Ja, aga samas kui vaadata, et sa saad selle sama sisu, mis 750 euro eest aparaadis, siis see just kui ei olegi enam nii kallis. Aga vaatame korraks üle, kuidas asi siis toimib põhimõtteliselt või näitame. Kuidas et kui sul on olemas nüüd siis selline seade, mille on NFC, siis on paaritamine ilmselt... Siis on väga lihtne, jah. Paned lihtsalt klõpsti vastu ja töötab. Peaks töötama. Siin on muidugi nüüd, meil juba ära tehtud see paaritamise pool, et ilmselt me ei peaks seda üldse tegema. Või mingi sisse lülitada enam. Aga on sees, jah. Uh-huh. Et nupp on siin üleval, selline miniatuurne. Aha, õige koht. Õige koht oli siin üleval. Ja nüüd siis ütleb telefon, et connecting ja see app on siis nimega Play Memories Mobile. Ehk et juba siin, vist mullu, kui ma neid Sony Extreme kaameraid testisin, siis mina vandusin selle koha pealt kõvasti. Kaspar ütles, tema vandus eile, sest et ükski normaalne inimene ei leia seda appi üles, kui ta ei tule selle peale, et Sony kaamera appi nimi võiks olla Play Memories Mobile. Ja, et mina läksin ka kohe siis App Store ja otsisin siis ka kõigepealt Sony järgi, lihtsalt vaatsin kõik appid läbi ei leidnud ja siis otsisin ka kohe mudeli nime järgi, mille peale ma ei saanud ka mingit vastust. Võtta, ja kui see Play Memories Mobile on olemas, muidugi kui NFC-ga ühendada, siis ta tõmbab selle ise. No, kui sa Android-telefoni küll ka panna, ta läheb kohe ka marketisse ja pakub seda. Ja küll NFC-d ju ei ole just nimelt iOS-seadmetel. Seega sinna tuleb minna käsitsi. Ja et see Androidi puhul, kui me nüüd oleme lõpetanud sellega, siis iOS-i puhul on ta üsna tegelikult tülikas kohati, et kõigepealt kui ma kodus kogu aeg kasutan wifi leviala, siis ma pean kõigepealt lülitama sisse ka õige wifi leviala, mis on siis selle seadme siis nagu nimi. Selleks ma pean minema settingutesse, nüüd võib aega lugeda, siis kaua mul aega läheb. Mm-hmm. Aga sa pead seda tegema siiski üks kord? Mitte iga kord, eks ole? Et kui ma kasutan kodus ikkagist wifi't, siis ta vahepeal läheb teise wifi levi alla seda, ja tule tagasi. See on tõsi, ma pean minema uuesti valima selle õige seadme. On siit, et see seade on connectitud, sest anywhere, kui ma ei ole siin vahepeal connectinud. Ja siis ma lähen ja avan selle rakenduse. Ja nüüd ta siis avaneb. Ja nüüd me saame siin ka veel ühe kaameraga siis filmida. Et siit suurema ekraani pealt võib ka näidata, et siin on siis sellised... Elementaarsed viisid, kuidas kaamerat juhtida, on program. Programmi on väga palju muud teha ei saa, kui ainult valgustundlikust lisada juurde. Ja siit seda autobalanssi ei saagi muuta. Saad küll muuta, sa pead minema programmi alla vaata. Kas programmi alt kuskilt... Okay. Ja kui sa nüüd võtad sealt settingud, siis seda ei ole... Et mina ei leidnud White balance. Siit niimoodi. Just. Okay, näed. Ja siit saab muuta siis ka... Ja selle kallima saab ka muuta ava. Väga hea. Ja siis on veel selline super auto mode, mis iganes see on, et see valib siis ise vastavalt valgusele ja siis nagu sellele olekule, et pimedas toast tõesti pani kohe sellise pimeda võtte režiimi ja tegi täitsa nagu... Mitu vaadrit jääb, muideks pimedas on see, paneb klõpp. Ja siis võtab sealt, paneb kokku kõige parema pildi. Et see, mis ma ekraani pealt nägin, oli päris tume, aga kokkuvõttes pilt ise tuli üsna nagu hele välja, et vaatan, kas siin on see pilt alles ka kuskil. Jah, kui pildi kvaliteedist rääkida, ma just selle suuremaga siin praegu nikerdan, et mis on tore, et kuna on nii suur ava, siis on selline teravus sügavus, selline väike, et kõik praegu taust on udune, eks ole, üritame siit teha mingi pildi sellest auto ninast. Ja kui ta selle pildi ära teeb, siis saab siin ka nüüd valida muideks menüüdest, mida võib näidata, et siin on siis võimalik öelda, kas see pilt tõmmatakse siia sisse, mis resolutsiooniga see pilt siia sisse tõmmatakse, sellel on 20 megapikseline sensor, eks ole, seetõttu on siin võimalik siis öelda, kas ma tahan 5 megapikselist pilti siia 2 megapikselist, või tähendab, kas ma tahan üldse salvestada, siis mis mõõdus 5-sena või 20-sega või siia sisse, siis on võimalik öelda, et ma tõmban ka 2 megase pildi, kui ma ei taha neid
pilte siia ja kõik pildid salvestuvad alati mälukaardi peale. Ehk et see on hea teada, et me tehnilistest andmetest ei jõudnud kohe rääkida, et siia saab sisse panna ka nii Sony enda M2 kui ka microSD kaarte ja võimalik on ka siis autonoomsed pilti teha nii, et sul seadet ühendatud ei ole. Muidugi sa ei näe siis, mida sa pildistada, aga on võimalik lihtsalt siis siin külje peal olevast nupust võtta ja pildistada siis. Et vajutad siia peale ja nüüd tehti pilt ära. Et seda saab pärast vaadata. Ehk et siis, kui ta on telefoni küljes muidugi, noh, peab ütlema, et ma ei tea, mina kaamerat niimoodi ei hoia, võibolla lihtsalt see näitab seda, et ma ei ole professionaalne fotograaf. Et nimelt on ta siia külge panen, siis kus pidi see siin meil on, kindlasti selle käigus teen ma kohe mitu pilti. See on ka muidugi asi, mida peab mainima, et need pilte ei saa kuidagi mälukaardi pealt kustutada ilma arvutita. Nii et kui teha... Aga sõtsud, sest et ma just tahtsin visida su käest järgmisena seda, et ma üritsin kustutada pilti, mida ma tegin. Sa ei saa nüüd kustutada. See ajab pehmelt öeldes ka just närv, et võiks nagu saada, et kõik on olemas. Nüüd ma üritsin ta lihtsalt välja, juba siin selle paneku käigus. Nimelt see päästik on selle koha peal. Noh, tegelikult eks ole, fotokat tuleb hoida niimoodi. Profid hoiavad kõik fotokat niimoodi, sest et muidu sa käega varjad siit eest võib-olla midagi ära. Mingid andureid. Kui sa ei ole prof, siis hoiad sa ilmselt fotokat niimoodi, nii et selle järgi võid kohe vaadata, et kui sa hoiad niimoodi, siis sa hoiad valesti. Ja mina olen harjunud ka hoidma niimoodi fotokat. Ja no sellisel juhul muidugi see nupp on täiesti kasutu koha peal, sest et sa peaksid hoidma niimoodi. Nii et tegelikult sa harjutab võib-olla õigesti hoidma. Võib-olla tõesti. Ma saan aru, et fotokvaliteediga oled sa nagu väga rahul, et see on üsna hea kaamera, et see sama pilt, mis sa tegelikult tegid ka sellest autost, nagu näitab seda, et see võib teha nagu pildi, mille sa saad kohe telefonis laadida üles, ma ei tea, oma sotsiaalmeediasse, mingisugusse blogisse, mida iganes, et sa ei pea vahepeal kasutama arvutit selleks ja ta on sul olemas nagu, et ütleme niimoodi, et võib-olla päris peegelkaamerat või sellist nagu head kompakti ei taha endale autos võib-olla hoida, aga selline joogitopsi auku kuskile autosse käedoe sisse või siis mis iganes kohta mahub see objektiiv ilusti ära, et noh, see nagu kasutumus valdkond on päris suur nagu tegelikult alates mingis kindlustuses kui niimoodi milleni nagu, et kõik inimesed leiavad seda võib-olla midagi nagu, et... Noh, peab ütlema, et ma ka proovisin selle mõelda, et kas nüüd tõesti keegi peaks seda nagu ostma või kes peaks seda ostma, et Et mõnes mõttes respekt... No Glenn ikka, kes Glenn käsetimees, nagu peab kogu endale sellised asja. Respekt Sonyle, et selline asi tehti, et siia sisse pandi siis, noh, kui me räägime nüüd sellest, mille nimi on QX100, et siia sisse pandi nii hea sensor, nii hea optika, tehti see asi nagu valmis, see on väga kift. Aga teist pidi, jah, sul peab olema nagu väga kindel soov, saada just nimelt seda head optikat ja seda komplekti, mis muidu maksaks siis 750, siis on sul mõtet võtta see 450 ja sellest anda. See pisem maksab 200 eurot, aga noh, pisem on ka pisemate näitajatega just nimelt oma noh, nii-öelda pildi kvaliteedi poolest, et siin juba tekib ka küsimus, et kui sul on selline telefon, nagu näiteks Z1 või mingi muu korralikum fotokatele telefon, siis võib-olla selle pisema, noh, see point jääb nagu lahjaks. Optiline suum on seal küllaseks. Optiline suum, kümnekordne, jah. Aga selle puhul, noh, millest on kahju, kui jälle viri seda nende lõpplahenduse nükse inseneri poole üle, et siin oleks võinud olla siis ka juba väike ekraan. Kui ma selle sisse lülitan ja lihtsalt selle kuskile kinga nina külge näiteks omal teibin, siis ma saan sellega väga huvitavaid rakursse võtta, eks ole. Ja noh, põhimõtteliselt oleks ju tore võibolla, kui mingisugune ekraan siin oleks, et ma kiirelt näen. Noh, kuidas see pilt tuli või noh, saan nagu... Aga see nagu meenutab seda aega, kui sa ei saanud vaadata, mida sa pildistad, et sul oli see filmiga nagu kaamera oli, sa läksid tegema pilti ja siis sa olidki niimoodi, et sa proovisid, otsid käes, leidsid seda kaadrit nagu. Võibolla nägid midagi läbi mingisuguse klaasist pilu nagu, aga see näitas sulle lihtsalt midagi suvalist, et ta ei näinud sulle seda, mida sa pildistad. Jah, sest siin on ka peal, eks ole zoom, seda saab siit ju liigutada, aga ta ei näe, mida sa siin liigutad. Ja siin on ka rõngas, ma ei tea, kas selle odavabla on ka rõngas. Ei ole. Ei ole, sellel on rõngas, millest saab siis ka zoomi keerata ja saab ka avaparameetrit liigutada. Noh, jällegi sul on vaja selleks seadet, et sa näeksid. Nii et pilte saab teha ilma, aga vaadata neid ei saa ilma. Ja noh, kui sa lähed arvuti taha, siis paned selle arvuti taha ja saad kõik selle asja sisse tõmmata. Videotega ongi selline lugu, et näiteks videosid ei saa teha ilma seadmeta. Aha, okei. Et see päästik teab alati pildi, kui oli videorežiimis, seda videot ei teinud. Küll aga tekis minul täitsa mõte, et võib-olla me siin mingit saatesalvestust proovikski teha järgmine kordideks sellega. Kindlasti, see on tõesti hea kvaliteedi, kui ma vaatasin ja võrdasin seda, mis oli see
X10 siis, et ta ei ole halb. Et mina isiklikult nagu tundsin ennast päris mõnusalt oli see, et iPadiga muidu, noh, ütleme nii, et teeb suhteliselt halva pildi ikkagi, see on see teine generatsioon. Ja nüüd ma sain siia külge ühendada mingisuguse seadme, mille ma saan panna kuskile toa nurka laua peale, teha, ma ei tea, mingisugusest üritusest kodus pilti või mida iganes, nagu lihtsalt klõpsutada niimoodi täitsa kihteli. Nagu, et, sest et wifi ulatus on ju suur. Täpselt mingisugune pidu käib, siis võib seda kaamerat pannagi pisikse standiga igale poole ja klõpsida ja noh, saad hea kvaliteedi. Ehkki plussid on see, et saab teda tegelikult nagu asendada mingisuguse hea kaameraga, vahetad endale ära nutitelefoni, mis kukub maha, läheb puruks, kaob ära, mis iganes, eks ole. Saad ikkagist endale selle objektiivi kaasa uuesti, uue seadmega. Ei ole vaja muidugi, vaadata. Muidugi, kui see ikka maha vist kukub, see on ikka kahju, sest et tundub, et ega ta ei ole metallist, eks on plastist. No seda, ütleme, et see ei kukku maha, telefon kukub maha, eks ole. No, see on sul teises käes. Seda okay. Paneme kogu aeg omale siia rippuma. See on muidugi optiline stabikas ka muidugi, mis ei meil mainu. Et nagu päris fotokas igal samul. Ja see väike aku on siin kaane all, tegelikult akut saab vahetada ka. Aku on siin. Et tasub osta mitu akut igaks juhuks, kui on see võimalus juba olemas, kes hakkab seda endale soetama. Ja siin aku kaane all on ka password, kui ta wifi ühendada. See on see koht siis, et ei tasu hakata juukseid katkuma, vaid vaadata siia alla. Ja topsida siis. See on praktiline soovitus. Kui ta iPadiga seda saab tõendada. Aga igal juhul, mis siin ikka, et tõmbame otsad kokku ja keda huvitab, siis Sony poedades on see olemas. Võtke pihku, vaadake, kas teile meeldib. Ja kiht pidin, eriti see kallim. Väga super kvaliteet ja kõik on hästi. Ja kui te kasutus sellele leiate, siis miks mitte? Halba sõna ei saa öelda. Absoluutselt.